Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm nuav yog ib zaj xov xwm kws muab rau saum huab cua los, ces nws ho tau yog ib zaj xov xwm uas tu siab tshaj plawg nkaus li, txawm yog leej twg los yeej tsis xav raug. Ces yog li ntawd zaj xov xwm ntawm nuav nws yog ib qhov kws tu siab tshaj plawg rau yim tsis cuaj ntawm nuav. Ces xws li peb pom tau pom tej daim duab ntawm nuav ces nws yog ib qhov kws qhov tau pob nws tau txhub rau ib yim tsis cuaj. Ces nyob rau lub 7 hli tim 21, ces nws ho tau muaj tej nag hlob tshaj plawg li, ces ua rau tej lub qhov tau pob ntawm nuav nws ho tau tu lug txhub yim tsis cuaj ntawm nuav tej vaj tsev twb puag tag huv tib si. Thiab tsis tag li ntawd, tseem raug ob tug tuab neeg nws tau tag sim neej rau ntawm yim tsis cuaj ntawm nuav thiab. Ces yog li ntawd, peb muab saib thiab peb muab tau pom ces ob tug tib neeg ntawm nuav nws tau tag sim neej ces nws yog ib leej ntxhais thiab nws leej niam, ces nws ho tau tag sim neej lawm thiab. Ces yog li ntawd, kws peb muab saib thiab peb tau pom, ces yog ib qhov kws tu siab tshaj plawg, tu siab kawg nkaus li. Ces nyob rau lub 7 hli ntawm nuav ces nws tau muaj tej nag xob nag cuas tau hlob tshaj plawg, ua rau qhov tau pob txhua qhov los tu loj kawg nkaus li thiab. Ces yog li ntawd peb muab saib thiab peb muab xyuas ces yim tib neeg ntawm nuav nws ho tau raug txom nyem kawg nkaus. Yog tias peb tau pom thiab peb tau los nug ua ke no los, thov peb txhua txhua leej txhua tug pab txhawb nqa thiab pab muab share mus rau txhua leej txhua tug kom tau pom thiab. Ces yog li ntawd, zaj xov xwm kws hnub nuav kuv muab hais me ntsis xaus li nuav xwb. Ces yog tias leej twg ho paub tseeb thiab paub meej dua los ho thov muab qhia rau peb txhua leej txhua tug kom tau paub thiab tau noog ua ke thiab. Ces tsuas los ntsib nej sawv daws li nuav xwb, thov kom nej txhua leej txhua tug ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.